Halo semuanya, pada video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara mendownload atau mendapatkan sound effect yang bisa kita gunakan untuk mengedit video atau bisa juga dijadikan sebagai aset game kalau misalkan kalian itu seorang game developer. Nah, di sini saya merekomendasikan sebuah website yang namanya My Instance. Jadi kita buka dulu web browser. Di sini saya menggunakan Google Chrome. Lalu di sini kalian ketikkan aja My Instant seperti ini. Kalian enter. Nanti untuk alamat websitenya yang paling atas ini myinstant.com, kalian klik aja. Atau nanti untuk link websitenya saya sertakan di deskripsi video ini atau saya sematkan di kolom komentar ya, biar lebih memudahkan kalian. Nah, di sini udah ada banyak sekali pilihan-pilihan sound effect. Misalkan nih kita coba salah satu ya, misalkan kita pilih yang iPhone notification. Nah, seperti itu. Coba lagi misalkan Among Us. Di sini juga kita bisa cari, misalkan kita mau cari sound untuk korek untuk game misalkan ya. Nah, ini. Nah, untuk cara mendownloadnya, jadi kalian pilih salah satu, misalkan saya mau pilih yang ini. Pilih yang ini, lalu kalian pilih download MP3. Nah, ini nanti dia otomatis akan terdownload. Nah, jadi mungkin sekian ya video dari saya tentang bagaimana cara mendapatkan atau mendownload sound effect yang bisa kita gunakan sebagai aset untuk mengedit video, atau bisa juga kita gunakan sebagai aset game. Semoga video ini dapat bermanfaat dan sampai bertemu di video-video selanjutnya.